Se fáilte roimh cháde go Campus Sport DCU dóchas éidir na dúisgurt chahar á clia. Do chluiche canis chornmhic igur na bliana sa idir an bhain baile DCU dóchas éidir agus úntas mór na bliana Institute Technoliachta Chearlach. An chlua baile heisteach an go Campus Sport DCU tróna cé go bhfuil sé fuair agus cé go bhfuil gála gaithe is séide trasna na páirceach annachid Loch takeíocht de baile heisteach don dá irann so Chearlach femar vís ráuntas mór na bliana agus DCU cheann de fiordaí móra an chomórta seo. Ní sé buirte comá tá ómlíon 2050. Ní sé buirte I gceist na buachalí san Chearlach riamh. Seagadain fáilte roimh go dtíon bosca tráchtareacht tróna agus fémar a chéintíomh. Fearam a chunan cluiche a phlé há Tomás ó Phleatarta. Máis cluiche anna bhór seo dus na himreoirí sa agus caidan anna ard imreoirí I gimmertin sa tróna. Se mar osólta go chéine bí anna spéis gan na chláisteánnig sa na comórta seidir éis agus chun gún a gcónaí tráhanna neomh DCU an mechan na cháiliúlacha san le héadí Evan Comerford, Shane Carty, Paddy Small of Leckley, Brian Stack ó Roscomáin agus an onda bhfuil ní mór ghuiléin le hennig éine gine na himireoirí haige Chearlach ach anna chóra cúnta agus anoberdíanta chu agus écht mór fada dó bhí bheits a choáid cena seo. Seagadain agus an codars nocht san luis le héadí Evan Comerford agus Paddy Small ar heh bháin DCU dóchas éidir nach imreoirí os na cúntaithe laga mar a thugann siad ortha I gimmertáid tí Chearlach ach iad fós tééis rud éachtacha dhéanamh mlíana an chluiche cena se bhainteach. Seastocha má dhéan tú tíad an bhuiid an ní dócha go briúfáin aine amach bhfuil tú tééis a chlosruthe taira géim líon. Imreoirí có Chearlach, Lís, Íbáile, Loch Garman, na cúntaithe sin ar fad a timpplair Chearlach ach rud is táchtaí leoth ar fad ná bhfuil ardthóra mar éireann, imíonn siad mar éireann agus sin ardrod ar fad nuair a ledanna mar sin agat. Seagadain agus mai fé mar deirim écht díantacha an chluiche cena se bhainteach agus IT Raleigh, UCC agus IT litir cheann buirtecha. Na fórne tas núile DCU dóchas éidir bhfuil bhí Evan Comerford gimmartá clia a gine chiaí de Sarnse mi Cairn agus fuair sé ráfuointe a gine UCD sa chluiche le cheannis. Tá taithí síntir idir chuntaigin mert chonalach Conor Morrison agus Brendan McCall sa lína lán chúil. Tá lína lechúil anna chumasach ar fadacha. Bhí Sean McMahon agus Declan Monaghan ar an féimhlíon is fithe á cléomhhaig creibh na héir na 2016 agus tá Kevin Flynn ar fainéal síntir Chiel Dara. Feral bhí gimmar barca chrócaigh de Sarnse mi Cairn se Sean Bugler a Lárna Parke agus is as Chearlach dá fartíí Lár Parke Jordan Morrissey. Is iad Bert Bhuineáin Micheál Brannigan agus David Garden príomh aimseóirí DCU agus féoch ferile le seanathaí ar ócádaí móra Paddy Small mar lánta sí. Arú díanach a bháin díanta sin Shane McCarthy a bhar tucha cethir a tachtasteach an áit Mark Barry a bhí de ó chunta líise. Maidir le IT Chearlach tá báideoir Cillian Rocher fainéal síntir chunta an chláir agus dála Evan Comerford sa bháide eile tá sé má habalta pointí a ghaimsiú. Fuair Josh Moore ó Rá Ville fuair sé scoláireacht caide chunta Chearlach am líana agus tá leabhádóir ó Rá Bhuile Calnar Doyle ina haanta I meas na gúlathe. Tá Ronan Ryan och na cána línsigh ar fainéal síntir na mí. Ománaí crochant agus pelador idir chunta Niall Hughes an san na Lárna Parke ó Loch Garman agus bhí annach le ar fad ag go fartaí ó fear ó bhaile na scarta gúnta chorcaí Sean Ryan I gluthe UCC sa chluiche ceathrú ceannis fuair Adam Steed ó Chiel Dara an báide díanach a bhuaig an chluiche le cheannisdóibh agus sé Cian Farrell ó iad an duine cúnta I bhálaí a bríomh na escaire héana 16 fachtaige I dtí chluiche. Sin nach mór ola bhanis chun caidan sa ar Campus Sport DCU agus slua má baile heisteach fé mar deirim annach mórta sa sethe seo a chamáis agus fé mar dúirtá chéanamh caidan anna ard imreoirí ach beidir nach bhfuil an stádas cíannig an chomórtas is a bhí trá. Well, is tócha go mecht na chláisteánna chéine agus luchta há ganas na gomórtas na chláistí béirna beidir róhas le cuman lú ceascail in slí thugach an rud sáitisteach sa cúpla mí luas sa bhliain le héadí
an commórtas sa agus chuan nó na commórtas fé chunta agus an srach chomá agus sogann sé sin brúid ar na chláistí agus de náhí an commórtas an chláichanna searsúla de seachtain agus bítar so síalta chomá ránda a hasan fad méhinis agus tógil céúnta dal na chláistí gohfuil siad ábalta na commórtaise a choristeach déobh se chobeog. Se maiach mí ar na fórna aber DCU ar dúis scór na móra chutha suasa go son feachtas cuiseach má chutha isteach go cé goráidir stócha bheidir dímách lena de spántas a gine an gádaí sa chiadhváta. Bheach ní imí de róbhahan sunna stochas chéad an bhí chluthe an chruige có. Achas stocha bheith chluthe le cheanna an chluthe be bhear a bhí có a gine chláiste olscoil le clí. Níos goráil chláiste olscoil le clí a chu trí faointe na gine. Agus sinnéon slí imar a bhí có chuir idir brú chican amach chláiste olscoil le clí agus bhíidir a teceáil an chruige ar fad agus na tusa gimmert anna bheit ar fad dóibh. Agus maiach míad an son ar chuidas na himneoirí sin príomh neascristócha DCU Mícheál Brannigan agus é siúd fer ó bhuiineáine sé an leit Michael Brannigan ha mór an scór na chunáda go dísaige sa chomórtas is stoilm gur a héna seachtaí fad ha chunádaige go dísa animmart ar fad díantaige agus bín sé tógann na cicanna séir chuibh chomá fémar a ví rá tídóidí bheidir sé hascórátaige anna scóran ar fad. Se go dainn fuair sé rábháid is chéir faointe i gcuine olscoil na riine bhíal feriste a chluí cearú ceannis fearil son Jordan Morrissey ó chuman éar óg ó chearlach. Seach na éis seo níos luas sa bliana gimirta éóg cruibh Lion agus imiúir analáidir i sethe spráile se bheitthe nuir bhí na chaidige spráile se bheitthe dul ruá réan agus bífeidir seohannis be sé rití thuúlathe í chearlaigh. Go dainn agus is stáilm greibh sí me roiint cumin sa fel astrálach i Jordan Morrissey níos lo himlíon agus an nurig go dainn agus be míad fáidir machta an sa tránóna. Maidir le IT chearlach cí míad an son Trevor Collins an lecholaí lár fear agus pelador anna chumasach. Sé stoch ná mór na henna bheith éir bhí sé ar an líise le coppla bliana nuas soch ben chluisfear bhí ge se soch mórtas go díos ná a gcuine olscoilí bheith chorcuí áirtlair fadaige an lásan agus pe sé de bra go mór ar nuhacha stolam go méid jab cruigeige Mícheál Brannigan na bharcáil. Go dainn agus cíimiid an son na focail agus na bíide dearnach rá IT chearlach. Nis haid chun nóman ciúnis sa bheith gin de leach chuigála agus fearmórtí chána siamas melan na bhí sáte go dainn i gcúrsaíon chuman lúchlascail. Please remain standing for our national anthem, Arán na Bhíon.
Seagadain habíd nach mór olah chun caide inisisa champa sport DCU dóchas éidir for an baile agus IT chearlach nach mór olah réitúr an léineh Derek ó Mehanní ó chunta Tibredáran. Agus focail fé an aimimseach máis gála gaithe séad nó bríos láidir gaithe séide ach ní dálim go bhfuil an chósan ag éon chean den dáran. Ní le trohanna fóra seach ní bheitcha an bheanna gan na himiróí ar seo sé coppla té a gimar agus sé téite suas anna hen. Chid séad a trasna na páirce ábhín á ráid ach ní sé ó gona mar ráthna gort anna bheit fad gan dá sé se náid bhíon fuin le clé treáil ar táraigh agus orthlúir fad baile histeach agus gachéine sú leis an gluthe séis. Cimimiid san Niall Hughes agus Sean Ryan am hallar na park IT chearlach agus iad son Olav agus Prapáil ha sé Carty in fear le idir tucha cearan san de DCU ha sé am mohan san lár na park chom má ó mar nóg. Se agus Sean Bugler imimeúir le clé an dá é siúd me histeach in líine le thosaigh. Mar sin fé mar vís rá nílan cummórtas a buirte ag DCU ó gáhílas a cúbdíag a buirte chearbáta a có ní sé sin díanta riamh ag IT chearlach agus is ag locht na príomh carach atá an sellibh ar an gíad iirecht. sé seo Brian Stack fear Ross Comáin agus an gansaí ar an dacíanna is a bhíonna ggé leis an gúnta á chahabhige. Well, sé muile sohin is ná bhfuil baidóide DCU Evan Comerford teúas a chun council hógan gan dát hí fergúil gach an de palmige bhuiige Shane nó Stephen Cluxton. Bhí sé hén gomachchan iad sa hógan agus tá fós ach sé seo has báide ge le léallar na bhuiide is se an gáid choú leis beáin an sa sí séidir sí sa chuúine léan sa bhuiig. Se mar sin Evan Comerford tá tíbhán síir ile éan ina fóca ge agus a fálam fé mar dearntú ón leach san Stephen Cluxton túnte fé há sé áard há sé fada agus builinn sé an chuilinn san leistíir den máide agus puinte fachtan san ag Evan Comerford Chase Newmont. Well sé anachas nóéis sin de DCU Comerford an bheannaige clickan na mar sinna hógan agus well céimín is cén sor brúcha ag DCU a chicamach chilíon róid. Bhíidir anna bhaithir fad chuige seo a gine cháiste olscoil lethe clías a chuthe le cheannis. Ceall mór fadan san ag róteach I John am Molly's mór lár na park agus titanse le IT chearlach seo chúniad a mohansa ar an glíháin tá Adam Steed fear fuair an baide son ag deireadh na himmarthas a chluithe le cheannis ten sé stachan son nach hir a cosintan son há Jordan Morrissey fear chearlaigh agus tiiteir chun talún son agus beag serchi gomachaige. sé deag ná na chluhí séim lítar ggé luas anna hapaige fad agus bín caiide anmhahan deag ná ní bhín sé rochas an tocha imimeóidí gúnsaí táid fad agus bhfuil cíimiide DCU gáil amach le hinis. DCU gáit amach an son an lán cholaí Brendan McCall tar th fanéal síintear hir chonel machchan son go sé ceartí fear eile bhí ar an banéal síintear idir chunta tamil le blá clia. Sean Bugler inis agus iad amach go deas ó ghuiine go duine se chun Jordan Morrissey inis ag go mór san immert sa gáinúmint ag tús an chluithe seo. Pas ábhraín scíaltain san nach fachtain san istéig ag mai Micheál Brannigan an bríomh naoscra. Fechan sé suasa Jonas Brice túra sé féach beag an council ábhíonn ar chlé agus ar fóraílach. Tá siad a gluiseach go maiile na chéile. Micheál Brannigan an bátas an ceaptasca gar go meach puinte fachtas san córan na gaoithe agus bhí sé os cóir bháideach in an éonrá cíimiad an sanna agus bhfuil sin chans chu mú an sanna DCU. Se go dain agus feartha hana fuil talta go dtí sa chomórtas mach chun an clíháin san nach ní sé fachta géin an bhfuil nó tá kick sair ó machchan san ag cearlach agus ag Cathal Walsh fear ó chunta lech garman fear a bhí ar fanéal fé scór blian an chunta se chun inis Sean Ryan an corcaíoch agus imreoirí ó Chericín diag de chuntathe ar fanéal IT chearlaigh agus imreoirí ó sécín diag de chuntathe ar an DCU dochas an pas deasaisteach an son na Jo na cearnóige fachta an son hawl ag Tomás Donahue
Donahue túr fens breach an Countson imethe yes agus fórí agus bhí roint spáis san istig sa chúnige. Í agus bhí seans maithaige scóráil chomá bhí teláil mar sanna siúlaige Conor Morrissíach gaibh Donahue Harris agus fercamach an puinte sin fachtaige. Go dainn chiad deis san ag IT chearlach pas das amach an son ón máideor agus Sean McMahon inis a dúcha sé an álann sa ní hocaí casa sé timppels ráis sé seoile Gluiseacht anna happaigin sa ag DCU dóchas éidir agus gramú cuiasach láidir an son ar Kevin Flynn ó Chiel dar agus well beag kick sé an sacha. Teláil mar siúlaige cehalach go dísa agus an éibre agus go chéine gobar dóibh go dísa. Kevin Flynn fear atá ar fanéil síir Chiel dara agus se fear Shane Carty bhí ar fanéil síir le cléad a chorn Ibrin an nurig pas anna scuilteach an sanna John Chlíháin jab a sanna mó an líorthóid. Ha mór an imróí siar aige cehalach láir na bhhain í le berta was chun tusacha chu agus chaidí siú a gáil decaid an chaidí gimmar isteachí na tusathe. Fada isteach an sanna Shane Carty a chaid garthamach go pras agus go patent an son hir ag Richard Hitchcock agus seachún an báidóir is Cillian Roach ó chunta an chláir. Agus cíimiid inis an féidir le IT chearlach dul ar an bhrithún sín. Son hir dóibh tá Evan Lowry ó chunta líise agus iad a fada cosint, iad a fada dul ar nún sí chomá an son hail a Conor Doyle agus siar uarbáin eile tóca siad a ríist, tá snó siad a ríist hir ar an lína 15. Pas mór fada isteach John na Carnóige an Countson ábhín scuilte agus meisi roada ní bheith cimata sé stiigi agus be kick taobhlíne an son a ddíorhan daití chearlach agus an son tá Cian Farrell ó chunta í bhailí fearrthá téis héanna seachtaí agus scóráil sa bheachtas go dísa i dtí cinn do chluí. sé chuig Countson begainin road os ciúna cheannach a beag mar seansaile mar ein sé Countson an neis. Countson ábhín scuilte agus hir an son a ríist bhí Carty fearrthá téis uallach caiide láimh seáil sa chiad sé nóhaint don gluithe se chun DCU. Cearlach ábhín oscailtint sa hir sin Brian Stack fearr os cumáin fós amacht. Bert chur dothaige agus stracha his siar an son agus díideartí an chaid a bhil an son Brian Stack agus bhfuil ní bheith an dolas ag an réiteir an son ach an kick sé a thuúrtá. Stóm go minic amach i cearlach an áir sin bhí de roscailteir fada sanna láir slí agus Stack a gháil isteachach bhfuil herig Jas Moore an sonna agus seans ar faointeile gáil an so bennig an na stócha hóca go Countsa chuid. Se Micheál Brannigan ó acha an bhfuilean agus túair sé fecha sé Jonas Pricky sé mar deirn príomh nuascrú na fórna go dísa Tágann sé na troslóga cuair dascurthaige Erin Gjohnson agus chuirtheir sin trasnáin ag Micheál Brannigan agus gá scór fachta ag DCU gá scór ó Chicksair. sé chéad cheann gan dát feite cum for te Spannig an na sunha mór an na sé siúda hógan na kick na séir bhfuil chuid is mód an nám. Mar sin an kick amach is ag Roach agus ceann mór fada ríist Joe lár na park agus fachta ag IT chearlach an son agus iad son díreag macht agus i giad puinte a gháilt de se bháinna bhí cogadísa ní se a gluiseach go deasan sa sin Padraig O'Toole is agus siúda dul ruthar dúirigh Padraig fensbreach ní thuirigh mar ha bert i ddíreag cheannsún son hir ní sellh fósacha agus bhfuil pas begáíonn scailtin son ach iad amach ó rinne go duine timppel ar an lína 15. Evan Lowry is teis pas a thuirthaig agus an Cleveland tanna géar an son agus fachta ar neis ag DCU dóchas éireann agus an son hir dóibh hí Daniel Corcoran. Well, sin an chosintó DCU an son níor bhéon chance aige cearlach gháil sin a cúlathe an báta son agus sé dín Daniel Corcoran an chosan tíimiide san ríéis teláil anna bhathir anna íoch fu ar fada agus bhfuil túra go timppla báta san níor bhéon chance gneoh sé títhe.
Rian Fadi Christie an Gossington son agus carta buí fachta an son ag ifir a dóiag sin Adam Steed the IT chearlach a giad carta a Spáineach an so. Is mar sin DCU inis agus iad a tógant os na cúlathe. Shane Carty ní raibh se anim na heile tasnú ach gin neomant dernach agus isisiúd anna bhór san nimmert go dísa. Well, mai híimiid inis níle cearlach a churéim bhrúr stig sa lína le tusig hanna tusa he fad tucha amach agus son ní has nó siad a teáil go dtí mói gin lína da had a cúd beidir skilli siad loha bheit gimmert lohan sa stig. Mai chin túna siad ha siad a fad baile he tímplaid in lína sa. Tas nó siad a teáil na sé gan tamlín begaile. Well, cai siad dhéanamh mar ha DCU dochas $1 an ón sin san le cartaí ríist. Saul inis roi siad siar chundul chun cín McCall inis. Agus na héan imneor beod harci siar ag IT chearlach fé mar dern tú hamáis agus... Se níléan deura mar bhíofuire huas das nó dís teáil huas an bhile an ort so ha sé mead na héine siar fe tamlín eile agus ga chéine gobar le chélan son ag an tamil. Boglar inis amach suas clíháin na páirce fós I siileh na caiide agus cinnithe roiad again son ag Sean Boglar agus well faoi sibh áide hen son da IT chearlach. Se well be sé sásta leis an gosan sinna gineidir mar han plan ge brúáibh agus duine amach bhfuil begáinim brein a báistí chuin. Sean Boglar an son caige go chráid sé choíireacht an son sa chluthe gine chéirí dé saharn mar tháinig sé chumpáirce cheirhváta ar fad sa iri an chluthe son. Ní nach sin na tarlún dríomh hena a chu neistín gluthe sa chluthe canis chorn Vicky Gúr DCU dóchas éidean agus for bhór na himar a có se chuníad inis le Kevin Flynn ó Chiildara agus iad a dul a ruáthair duine de imneoideithe chun IT chearlach hís leonta gorta agus an choile bhfuilt an son ag Sean Boglar ní seachtíireach luite gom agus chance day an son le IT chearlach a chun Chellah Harnashik agus a dul suas clíháin na park agus stripsúil fehas Adam Steed pass isteach an isca dín lína lánta sach agus siúd imithe chun talún agus well beidir gribhinn kickséir san ábhíonn bog ach duime sé síos cían fearr agus an kickséir aige tóg sé héine. Se ardruhan son ag Adam Steed an luas ar fad aige agus pastáisteach go dtí cían fearlaí nó cían fearl. Nís ha sí begáinín fad amachchan sa do I cheapamse mar han roiá sórta sédan na chuine gan dá citóige sethe agus well idir an taobh sa don orta. I mír chuna sa dhéana sé agus stálam an carta dhéanamh ge bheith dógant an dalamh a gine na gaothe go mór bhór. Cían fearl ó éan duire dóg sé na troslóga. Tá ceann ísio leisteach John na Carnóga ceann dain séireach an sunnageach an bhertíanta ag dóchas éidean agus a gas na cúlathe son hir dó bhí Brian Stecco chunta ar Oscamáin agus ar hapatarna há siad dulta ar núntaí ceann dain séireach an son an cosantóir na cosa mihuaig fechta istígan is ag dóchas éidean ní léine ábharcáilin son a bhí tí díag Donahún son nach well a tuairt fé bháid an son bhí deis glórhar ar bháid I gceach bhí sé ar dhéis agus ar fórí leis an iirecht son. An bhuaiseach ar fad ó DCU cad tappaigh go báta san isteach go dtíana tusaigh cad fad isteach agus buite go an son ag Garland ach well Thomas Donahún son ó bhí anna hansa go an báid ach scóráil ach well seans le IT chearlaigh an son. Bhí go dainn agus formhór na himartha ige DCU dóchas éidean go dísa sa chluitheach go háirithe agus well gan éon scór fachta ag IT chearlach agus cháinúmtí díag méhéad an glóg. Well na chutá suas an sahin is go jabba an chaite thuirtamach an mór an pasála hir sa líne le chúlan sa agus uanta bín sa dain séireach má dhéana éine darúd. Agus an báideoir a bhd éidir na machó na báide agus well beidir go marga úmpúar a chulas dul siarad son féiscéile há siad I Shellah na caiide agus iad a dul ar an núnsaí le Trevor Collins anna achtas ige Trevor go dóibh se Sean Ryan in is seo bhaile na scarta gúnta chorcaí agus tugann sé siúd bhaig go Chris Byrne ó chunta Chiildara. Well an chosan tarsúlaige DCU sa go chéine tu hí séar chu agus níl cehlacha meachtainna an leis a gaiite le na chuideach go háide.
Jamu an a year an either yin and son nach an chelif kimata egg born daiti charlacha fosamach de lecha an talún ar dere agus well I gavoid mach an is churfa the hattas de lane agus a rebagut ar chian Ferlin Council Harris and Trasnon. Ja, spain chan vi snachan son dierig gwalchi in cool hen son kimi den saharish machta stachan son in ihre declaman han novel test of Herik Shen Wesser dere agus well chance kunnish soko be kian Ferle hoking council Dientab gomahig femara dúirtan sanna Chris Byrne nach Anna Hansen sa hinnig Chris Farrell in council agus héad faointe scoráildó. Agus gomininic bín minóirí bín siad nervhíiseach go bhain siad an chéad ghéan scór agus cholas a ghain siad a chéad scór, well, socrín siad síos an san beganí níos fearr. Socrín agus fuair Cian Shachin the Fuinty, a Guinea UCC, agus an chéad pointe an Sotranón a fachta do IT chearlacha Cian Farrell agus thug sé tamil watha in an tíú únsaí bhí dianta co anna chosintá anna bheith DCU ach a rohad son an pointe san fachta co. Tíigh séir go dtí tí scór an hafachta gain. Seachún is DCU agus iad son adul ar an únsaí. Agus seachún cartaí is níl duine ná daanaí timppla ar cartaí ach an council ar chlé agus ar fóríl agus well, stáilin go bnéan daranó an tíú ceannachar ar fóríl ag DCU dóchas éidir agus há siad ábhar catach le cuidas na iarachtaí há siad thugant. Well, stólam gohfuil puinte tucathe se ha puinte tucathe ráid agus chríndíal cheapas a grosíime ar fóríl chuma ach an puinte tucathe Se go dain cheappas éongribh sé chlé agus ar fórílach an inti nahran san ag an réitóir agus an tíú puinte fachta ag DCU níos an báideoir take macharíist agus bogóbar do an council na chailúnt. Ach an dain séir mithe agus an sellh fós ag IT chearlach agus ag Pádraigh túldóibh. Anna neartta has Boynton san ag DCU ríis go Sean McMahon fer anna heiceáil ar siúlaige. Agus fé mar bhís rá má se dul daití chearlach an lína cosanta son a bhí sé síos agus fachta thna siúr bháin eile ag Brendan McCall do DCU dóchas éidir agus gíar chosant, gíar chuomhlint son hir i measc na gost gutantóirí do DCU dóchas éidir agus iad ar a ggóir le hénig nuair a bhíonn siad a sellh na caiide mar go bhfuil an IT chearlach a seasamh siarmhathe de bhí gáin. Tá stolam san ag bblionn siad an cha tappa isteach go nuidir sé níos fearréad. Seachún níos ceartaí ó bháin eile dóibh fuair puinte ó chéanamh machchan sa hanis tí Paddy Small cad í annig Paddy Bert timppáil an sellh cimátathe ábhar fadan sanna ach tucha bhaige go ceartaí ar na sé ríiste níos go Bannigan siarnis tín bhar Lár Parke Jordan Morrissey ó chunta chearlach agus iad Just there hanish, ní leon deabhartha agus ní an fersa a ríist. Ná a cé méadúair a háinim luaitagin. sé fáile mór an caide agus bhfuil puinte éidir fachtaige an dat. Lá cholí Brendan McCall is agus fé mar deirim gan é an deabh fé an spéidir a ceartaí uair a bháin eile fécha sé suas scuile sé ceann fadaisteach. Ní anna raibh sé machtaín glíáin. Piotr Bugboshti to Munition so Imla clear. Son Holha Kevin Flynn Farchil Dara. Agus Tourt Fence Bruk on Bauta Aire his son well and Council Mihe Erchley agus fóríl agus Sinead Carún on Kugu iirecht fóríl ag DCU dóchas éireann Kevin Flynn leis an iirecht Aire his son. Roach leis gicamach tappa ganis cé bhaige ceansa go ag DCU dóchas éireanna agus Declan Monaghan fear bhlá clia. Sanna stig sa chúine ha Thomas E. Donoghue nish ra sé siar nish go Monaghan Harnastí Donoghue stachtí lára nish go Bannigan ha siad a gobar go deas le chélann sa Donoghue ríist agus ceann séireach isteach sa chearnógan nuair son nach an ceann son Curtha yes agus fórí le Garland agus well ní dólam goil Garland luirte gon puin go díosach bhí chance ar bháid an son. Well sin an dar báid misalta chun son Garland haid sé simar go mágóibh go díosam líana ach well ábháid misalta chu cé gúilir chuid is smód an nimmarta siúla chu pasáil bhar siúla chu cosint
má go leor ge ceharlach ach ceach me ceharlach sas go maiile hen nach bhfuil siad a taféarach le puinte bháin fendrása. I fachta haar nasig Morrissey nis de DCU dochas éidir tas dasisteach sa chúnin son. Be Donoghue Hanson ní héach Garland agus Garland a tuairt fens breoch agus a chiad pointe fachta ag David Garland dóibh agus well I mar á cháinine nuaimtí beag ó hintas go réilte an báide san nach pointe fachta nisige. sé puinte fachta bát san ag leannach tóig agus I builte go maithaige be sé sásta leis héanaan son sé báide a chailse. Se go raon chear cín do faointí is sé DCU dóchas éidir agus well an cúpla kick amach dearnach a thóg Cillian Roach daití chearlach chuidir sa bhréach ar ceann mór fada ardan is amach a Joe lár na páirce agus kick séir inis daití cearlach a tócha tappaige chu isteach I Jonah dosathe ach uair a bhain eile anna dhéan obair dían an son sa gleic ag Conor Morrison ó chunta bhúna gáil agus well be kick séir amach inis ag DCU dóchas éidir nach anna chosint an son ag Morrison dóibh. Stocha go rud ná cíimín chomininic I héile ná fearradar agus chnic méid anna hámpla fada sanúig ó Conor Morrison an teálaigh an sin son. Bhíon dornastige don gaid hólas a bhí sí techt anna chosint ar fadúig an son. Agus bhí rud le ráige chomá lena géalaí cóiricin san nach leanóid in immertinis agus seo chun Brian Stack ó chunta Roscommán de DCU dóchas éidir. Tugann sé bhaige iad amach ó ghuine go duine inis Donoghue agus haar nasin is dí Morrissey inis gan éon defidé roiith sé siar inis go dtíon lán chúlaí Brendan McCall agus bhil nílach éana bháin ag IT chearlach thuas sa le eile den barc cehar díag leistíar den gaiidecha agus Well ha sé liganta DCU an chaide immertan so hí an í leon dain séan so ach an fémar chlítha IT chearlaigh ag immert fémar gúil seidirráil ó hain sélimid scór DCU chimá ísio. Uiranta ní hinné an slíchart túrt fechlathe. a chuin bannig in inis buinte fachta ge misá tugann sé siar de Kevin Flynn fear eile há go mór san immert agus amach inis McCall Tá Yannick McCall ginn sé I bearna stig sa chúine tuair sé bhaige go manahan agus úil sé stracha chun talúníil an sellh gé fós McCall an son an passan ábhrín beagáda ach roiig le sé chiimeáda stig Déananig ach fachta ar neise gaití chearlach hána bearnaí goscailte san hir nuair a bhí Spáinn siad féine agus nuair a léiríonn siad ábhrín féine fémar deirm. Se bhfuil bhí sé spéisiúil san thug an réiteóid an buntáiste I DCU an báta san leanaíidir roií gimmert ach tééis an 2 second lig sé dó bhimmert agus well nimmerte teachtamach inis kick séir buite cearlach. Carta dómh fachtan san ag fearthíor Chonaill Brendan McCall agus caithe sé déineomint is tócha stíige boscan na nathíd as an galís san. sé agus be sé síos go dtí cehar díag an is feh tamlín is sé an lán cholaí so begur a fer aigen hútíar chun cosintí dhéanamh hir agus céir aigeisteachchas sa lán chola in isdóibh. Agus bhí mór an úntathe díanta ge chomá ach iad a daobh le cehar díag an is feag déineomint Se féad le IT chearlach an dara puinte gáilt agus cháineomtís fithe mithe an glog. San háildóibh a gapta an Jack Walsh I dá go sé luirte hena seo chuún Walsh inis tuaigh Walsh fens breoch agus a bhfuil Jack Walsh crí níl an countsan mithe chlé agus ar fóríil an gapta Jack Walsh seo gurt an grásaigh a gúnta I bhaile agus well beidir greibh níos mó am igen san ná mar a cheapse. Se stola me ban cumar tá sé me sí scorte an son ní bheith desí fellróhasta mai chin sé sin ach sé síntan sa fe tamlín sé seo spéisiúil in is se ráhé déómantí háfachta ge Brendan McCall sa an míse. Agus bhí mór an daoine knáf seán le reinseachtaí an nuas go méid daoine bhástáil ama nuair a rein fear agus naío sé carta dómh. Nis cécho gortathe sa háise. Íle an áras a go maid ach cad a hitan amach. Ní dólam go bhéine chuidir seach na amachchaid agus chéad eile cíimiidir a dalabha. Well,
an bhfuil a dhimmert sa spirit cartan so. Ha nach rohauras a got Evan Comerford ach aidethe agus na hasavinis agus well níl Comeró bhétált it son nach Well, is toch go count an rudí a go raibh mór an daoine ná seán mar jair, agus storm go bin sampla Beidir go se gortathe bheith bhfuil mé cheart ach nechas a feici amachta riimi sin. agus Evan Comerford nílte a bhadó bhaile nachar sa fear chicim bhaile mona agus ceann mór fadan san ach fachta go deas an Mark Tóca son má Lárna Park is seochún IT chearlach an is le Pádraig O'Toole tugann sé bhaige a sé ar neisige agus pas ábhar lubarnach an son pas ábhar scíilteach ar an son in is Cathal Walsh annach chu dimleoirí tarci siar ag DCU dóchas éidir chomá agus inis Chris Byrne Chris Fensbrook ní thuairthaigh tuair se ham neis go do Walshe Right, das coimar an sach scurthn son dimleoirí IT chearlach agus cínsibh son an méid dimleoirí ha hiaracha ag DCU dóchas éidir nach mar sin bhfuil bearn an son pastain séireach isteach a Jonah Carnoig agus an darigécha léin an son well ní dhéin idir an réitóir agus an son here the DCU dóchas éidir ha Daniel Corker an fearchúnta lú agus well ha kick sé isteach ar deirí hir hálaigh IT chearlach an son nach Pastain séireach isteach a Jonah Carnoig an son. Se chuid cearlachar ar an bhrún sa chuoine Daniel Corcoran agus son go bhfuil go chaise beir nó cefal réitiúr go bheith sé ach go háidethe. Nís háscóir a tastáilmhatha ach ceann anna dheachar sé mu a chuoine nach mór ar fad agus an ghéis séad an óhann sa chuoin. Evan Lowry inis a tuair Fensbrook, Evan Lowry ach an countsan ar gheis agus ar fórí le Evan Lowry ó chunta líise agus well. Tá sé dul deachid ar IT chearlach an bhearna an deiscórálach rathú. Well, má dheachan tú ar an scóran san chéad faointe le héan, ní leach tuinte bhain scórált go IT chearlaigh agus tháinig a countsan ó chic séir. Thug nómatís fithe mithe begar ó coppla scór a gáil in isrimis le hám stolam. Beg cé go rágadar díanach gine na bhórn ar fada bhí leo chun na cluí bhuachant ach péisce le DCU dóchas éidir an inis agus iad son I ddíorigh an bearna san na bhíadúmach ar tí cín de faointí Bugler, Dí Morrissey machanis go dtí Clíhána Park an son má á Flynn fearchíl dara agus cóimar desanis so ag DCU dóchas éidir Flynn a sé leanúnt lena rothar san nach an pasan ábhríonn scíilte fós a sé fachtaige tuair sé go Donahue garisteach sa chearnóg tucha siarige anmh lacháil ar fad an son ag cosantóir IT chearlach réidir go binéan tíú deis ar bháide a bhí ag DCU dóchas éidir nach ar úmpú do bhaise há IT chearlach dulta ar an únsaí agus réal an bhuntáiste chu. Se chuoine inis dul suas Clíháin hail na páirce an son tá Evan Lowry dóibh. Evan há sé lorach takeíochta an son dá há Josh Moore ó chunta chearlach Josh fós amacht agus a tuair Fensbrook an son tá Evan Lowry agus an chiad puinte ón immert fachtan son ag Evan Lowry ní teach díadach teis ceanna chur ar fóríl hí sanna tastáil watha. Tastáil go dóir ar fad agus hosna sé hí son da bhile an gort leis an gosan sin agus Lowry lena gasógan son puinte fachtaige Tastáil go géarmhatha an darna líide go gá faointe ceann nóil in se bheith chuatha rimis le haach ní leachta tríómatí chochanna é sinna dhéanamh. Evan Comerford le buile mór fada deachmacha Jo Lárna Park bhfuil sé fachtan son ag DCU tá go dain agus iad an sahanis le Bannigan agus an selle fachta ar neis anna chosintan son ag IT chearlach níos mar sin seachún Pádraig O'Toole dómh son há sé fiochan suas a Jonah Carnoig fiochan do bhfuiléine a réghhaistigh do Ca sé casa timppla inis agus a dúir sé Fensbrook ní thuairthaigh tuair sé amach sa chúine ar fada an mohan son tá Niall Hughes siar anis an sa go Sean Ryan dúirthaigh Sean Fensbrook ní thuairthaigh th neis go Hughes a rís tuairthaigh Hughes Fensbrook agus an count son well an count son dheis agus ar fórí lech roihat son seansa bhían. Well, tá sé do crothúna seansanna inis san le coppla nómanta nuas bhí seansan son ag Hughes áráid an puinte sin a gáil nach mar gribh siige a chuis díireach tah mu an bolla cai sé tuairt féróis
yn cicamach sa bwach dyn nis cymyd censor cicamach o hwg ag cwm for the bout sa an y spesiwl wel faro chiarloch a hi sgort yn bout sa eisiau hyfos ta lama ach gan dawt sgort ta eisiau ach big Brendan McCall bra sástal lei sin. Sin Sean Ryan fer bailan na scarta hí se an tátar fada gine a choláiste baile más maiile UCC sa chluthe ceathrú canis ach Evan Comerford inis. Gan é an dá fan spéidir ach téintse amach a Joe lár na páirce airó siad an son amach ach le sé fear bailan na scarta thugan leis Counson agus seo chuún IT chearlach inis tasisteach an son a Joe Chris Bourne a sé garisteach son a sé dúrg berta chur dá ach uair a bháin eile cosint anna dhéar anna hawn ar fadan son hir agus an fear ha méoch an talún son Daniel Corcoran anna cosint an son again. Well, anna cosint about son agus anna chluha yimmer ge Corcoran chama ha sé moran tekleil ar siúlaige agus wegin sé go mahan son chuir corcor corcoise fé an son Bourne nach ní dom gur bhéin leis a géir chun í cheartta hurta. Chuirch tíclan ainimin son agus well sin nach mór cíochnathe leis an gnáim an sa chiad le agus DCU. Níl siad ach an dá faointe san chun cín cé go raibh for a bhór mór na himmartha có agus well fé mar ach nic mars na chluhéile IT chearlach anna gaint séireach sa dara le. Ach se chuún DCU dóchas é an gheasleo scór nó ógáilt. Well, once er nachfuil nís mó scór na chuá hí mórán den nimmerta chu an dá cúpla báide me salta chuach be cealach sas go mai leo héna me stecha le hama man me gánach á faointe mar begáin ín cór na gaithe chu sa dar le. Cháinúin dam cútih gorta bheith a gaiinn sa chiad le an ruthar an sahanis ó Morrison the DCU dóchas éireann nach Bertinson timppla Bannigan inis Bannigan gas le siúd scór a gáilte agus bhfuil se stracacha an talún níle dearnréitóir an seile fachta ar nation son hir ag IT chearlach agus ag Chris Bourne ha sé seo take isteach san nimmert anna bhór le nuintí beag an nuas agus IT chearlach jasló an bearna san na leidú dí é an faointe a bháin nó béidir an chluthe chormú há gáinúinte go nuúmid goile chu chanéis sin I dhéanamh a chuún Ronan Ryan inis agus amach an sa go Cathal Walsh inis déanana sé siúd a stadéir bearna beag oscail las muda ach téann sé siar I letha chúil an son hir Ronan Ryan ó chun tenamí och na cána línsig Ryan inis ar fanéal síintear an chunta I gún tenamí go bríonn siad isteach sa chuún inis an sathe agus pas dasisteach dain séireach an son agus ríist an chosint anna dhéar ar fad ag DCU dóchas éireann agus ruimeach a spás an son hall sa chúine ar fad agus a bhfuil an sellh caiilte an son ag Josh Moore, Neil, nó bhfuil beidir go bhfuil has an gráscar inis bert nó túr nó cearar tithe an nuas ar an gaiid an son agus cad íana gin réiteoir. An chaid caitan ordinis ag an réiteoir fachta ar neis ag IT chearlach ach beag kicsair machanis ag DCU dóchas éireann agus sinna talana le deide an am cútih gortathe agus scór anna ísealann sa ar champa sport DCU dóchas éireann chear cín de faointe igen bhar an bailes nílach rá faointe ag IT chearlach achas cuma son se chuúninis DCU dóchas éireann agus Sean McMahon pastain séireach isteach an son go David Garland a dul a ruthar níos a fearr leis dig dá má chinse ní chin túair sé féin spruc lena chitóig David Garland agus well stocha go bin an písa immerthe dearnach an pointe son ó Garland agus pointe deasa an immerte bethe. Anna faointe agus anna neachtan sanna garan na gháil isteach agus duine mach raibh seansa gáidige a dúach sé fé agus well bhí sé sásta leis sé buinte gá faointe scoráta go dtí sa chluthe agus é díanamh go má agus a fear an eice leis san chomá Michael Bannigan cumanna láide réad mór an caidan na gáilige agus é gimmart anna bha go dísa. Tá go dain agus tícín de faointe idir na fórnin sa Lasca bháin don gaid I bhach le bheile. DCU dóchas éireann chucín de faointí IT chearlach I dtéobh le rá faointe.
Dóla go meach DCU dochas an sásta leis an méid san mar bhí chansanna eile go bhí chansanna bháidí agus faointí go. Well, ha sé trí faointe chun cín gan dá bheith fásásta lei sin ach an nám chéanana leis na chansan ar fada bhí go ní dólam sa go médís chósása agus a chepadís go ggóla go médís níos mó chun cín fan drása. An fuairsáid chimád ag IT chearlach cé áfuil ach an dá faointe san scoráta go bhí deisna cochomá. Well, bhí anna gceisina chuicimíd Michael Bannigan an sá le kicksair dó sé seo an dar pointe me comfort gan dáta fuair i chiad cheann agus pointe más scoráltan san ige Bannigan gan dáta díireach tamlín beag na dhéasan sé Chris Farrell bhuiig sé kicksair sólamach cimíd a gháilisteach an sáinis DCU agus bhí anna Hansel bháid an sá Garland túirta chaide sá do dionnathó agus conasna chuige ceann san isteach sin ceann na chuige móra. Gan dát Farrellan sa príomhnéas ceharlaigh agus an chiad scórdóil sin ó chiicsair fachtan sanna ggé bhí sé testáil go dóitú a sé ceartíín sa cimí de gháilisteach agus bhil ceap mé fadagrah sí sin mehead fóríil ach thugan réitóir an pointeá agus an sa cimméid raircailecha cimméid an sa rair níosá an beidir bhil rah sí sin din suas teagin na héin mar dheolad ach dead an réitóir go raibh dead an fearra leis an ggóta bána san duine chuint neo agus dead an fearra le de bart bán agus túra men pointe agus DCU breá leis níos feidir ceansa. Garland de gháilisteach an sa ó conasa bheith sáil sé an ceann san anna Hansel báid an sannaige. Cíimiid a ríis an sothe nómat na dhéag sin agus áfaointe ó Garland de Bátasan. Únsaíonn sa ríis ó agus anna stoppan son agus an son ten cehalach suas a gort agus chuin sé tuintan sa ó Evan Lowry agus ráfaointe fachta go pen drásan agus sin éon slí chiíochna gan chluthe a chaháin an chansa ag Garland agus chancer bháid ag cheappa sa béidir an an och séad a chóg sé faointe ráfaointe scorálta go dtí a Garland mór an don nimmer ige DC gúchan i cheartúirtóibh agus stolm sa gar médís níos móchan cín fen drása. Beidir gur cheartach ní le lascan na caide idir na fórnan sa DCU dochas éidir chucín do faointí IT chearlach rá faointe. A mí nach an bisi beag a thuganteach náitégan na náid mar beag na héan neomhaint agus na héan scór don dar lethagain beo beíoch tééis sin bisi beag garise.
Seáfáilte na se cháir de GAA bio an deire seachtainna se chuún beag tí chluthe gandíomh beag limnach agus an ghaile beag lochgamar agus an cháir agus cluthháin caiide an bhí le dún ngáil sin GAA bio de dánach se chuún sin an dara lá a tus nó ar a lethúirtéis a héan. Agus tá anna chuad bailithe stachan sa ar Campus Sport DCU agus cíimiad son an bhíse síostas na scóranna David Garland le ráith pointe dóchas éidir agus pointe duine ag Comerford Carty agus Bannigan agus ón de bhile bhil ráfointe go ceann ó Chian Farrell agus ceann eile ó Evan Lowry. Agus máis cadchaigh IT chearlach a dhéanamh chun tatarnáisisteach sa chluithe sa has gom nachfuileach tí cín do faointe nach bhí formhór na himartha ag DCU dóchas éidir sa chiad lesan. Stoch go médí sásta ró hinne ráhí gan éadach bheith heachtíí faointe tá híar Tá cór na gaothe cuinis sa dara le. Salmas mé gur chaideach bóga níos tapúla ná ha mar a bhíidir sa chiad le agus beidir
in duine bháin ágin thuas chun tusig beir nach has a bertnú túr ágin thuas an mar hascór na testáilútha man bhfuil imróí thuas chun tusig go nío siad na scórna san. Gan dát há siad go maithe gachan chluthe fáil scórna hir an éire go mór bhór baidí agus ní dóla muneomh ní dóla go mé go bhéta siad fnach go dtí hir déire isúil ver báid a gáil, cai sé tusnú críndíir teis le hama. Nadar bhfuil cumáis nervvíise chutha gúnráid le DCU dóchas é an hása gom go bhfuil istócha beidir taí den státe mór níos mó ag chud imjóí DCU ach mar sin hen brachas ar uidirhann san sa chiad le go raibh cumáis nervvíise ar IT chearlach. Agus storm go dicfága sanna mar níl siad móránachas a ní siad teis chluí mór mar seo gimmartana héin. sé seo an chiadúir do bheith gimmart sa chamórtas há DCU ha siad a go bailanta há na haí chu bheith gimmartan sa mar sin stocha díachach na héin DCU gur fuir an mór láidir iad agus go mar seanna dhechar buachtain ro beir go dainna carlachas teach luthe seo agus chuoine bhfuil ha siad sa hana bh be gur in anna chosanta dhéanamh sinéin slí ha siad a gimmart ha siad anna chosantach ar fad. Cai siad é sin in is a gaharú an stíl sin a gaharú sa dara le agus dólaid an nún saí. Agus cé has amachtat in sunna bar do DCU dóchas éireann an sun sa chiad le. Well, stocha is na cúlathe tar bháin has amach anna bhór stolam ná Daniel Corcoran cheapascrib sé siúd anna bhagóid agus chomáile siúd bhí Declan Monaghan a bhí seacht bhí se go a chuasa tusaigh Michael Bennigan agus David Gallen. Is Michael Bennigan a bhís anna hócail le siúd balcail ar láidir se páilir scatacaidna go maithabalta breithire agus tabhistí go san Garland paraile lead beag láidir gáfaoin te fachtaige well, cheart baid agus cháfaointe bheith fachtaige. Cheart go dain agus balcarí láide ar chaan taobhann agus cúpla bolí mór a lárna páice há. IT chearlach am hena hénig agus seochún inis fuir an DCU dóchas éireann agus na honnadathe ar fad an dáthaobh chomá. Se agus spéisiúil na ráí cenaid eile fácathe ar an mínse ag Brendan McCall a chuireacht an ghorta le carta dúbhann san deire an dara le dína amach na bhfuileach neomant nó go fáca don denómanta san. Se go dain nó beidir go bhfuil leis an cúpla neomant am cútibh gortathe beidir go bheicear óthús na himmarthan sothe ach neosa go naimseach íomid. Sin nach mór olah den dara lehan agus rud spéisiúla fuair amachchan san rinne seachtainna ná nílach éana bháin ó chunta chearlach riamhtéis bán Sigerson a bhuachaint agus tharla sé sin chuig mbliana agus chéir fihéid ó hin. Agus béisiúd Kevin Maher ón muine bheog agus well athróginn scéalsan tánóna mar há imreoirí ó chearlach ar an dáthaobh agus ar an dámhaireann agus well sin choiríocht eile beidir Bug míanana agus cheir fiid agus éana bháin ó chunta a bháin teis bán na bhuachaint. Well, se an dát agus sé fersan haigemarta DCU ná Jordan Morrissey ó chleobéireóg. Cíimiid an son go bhfuil anadaí take seach sin Tommy Griffin ó chuman ghearóidí dífa i limnach take isteach geomid amach féiche an Tamilín cétha teis an parc agáganteach ar luas lasrach se chun DCU dóchas éidean agus well tá siad tá cicséir an socha agus deisbéidir de Evan Comerford tachta níos agus ceanna le hógant. Well, se ha sé chuoine níos áráid agus aga ben far ceartach in a bheith se hógant. Nis ní hín ceanna susaí tráthána neu bheith mórhirtas me gcuithe hánach sé tógannta chud amach go háirithe. Ní hé seo chemar ví aráin ceannas fusa leis an ngóid atán. Cíimiid an son Brendan McCall ó chunta hir chonail take ar neis agus a héarma I Moscan na nahirí chuisteach aige agus Eán dahirir chus beidir teis méidiginn te sa chéad le ach se chuún Evan Comerford puinte a bháin fachta ige sa chiad nómant an giad le agus séchan sathe sa chiad nómant an dar le agus an deis cíanaige níl seftis ná feic mar Troslóga tóca hiig Evan Comerford an Counson Ard fada Crean puinte eile fachta ag Evan Comerford sa chiad nómant an dar le. Well, sé fé mar a hosna gin chiad le cicséir ó Evan Comerford agus I tóca go deasaige gine na gaithe léanacha tóig annachiice ó Comerford. Anna gháilinn san na lár na páirce ag IT chearlach agus tucha chun cín ná an bhfuil níl caiisiad macht tír. Agus an son hir ar fad ha Chris Burndóibh agus sin Cahal Walsh fear a bhíar fanéal
fé scór blian Loch Garman agus an son há Niall Hughes in ish. Iad bra fáinach agus a ríist tiúr diag leistíar don gaid ag DCU dóchas éidir agus iad maithabalta cosint a dhéanamh chomáile únsaí dul suas Cleahan Parkinson, Evan Lowry, sé anna hapig, luasige, nartige, siar an ish, go Chris Byrne, Chris, tugann sé siúd, de Sean Ryan fer chorcaí, ceann fada isteach Joan Chúin son ag Ryan, agus iad bert taachtamach an son ach an taachtamach leis an caid, an báta áirithe son Paddy Small, agus in ish, úmpú do bhaise, DCU dóchas éidir na dul ar núnsaí suas Cleahan Parke, agus sin Paddy Small, leach áthe clia. Shane Carteen san íon seanna chosan tíar abáta san náir bhig seanna chaid sin agus é gimar go mag go dísa. Se mar sin seachúniad, Morrissey inis, Morrissey fer cearlach, Brian Stack fer Roscomáin, agus a túirt fens breach an báta áirithe son dó bhí Bannigan agus sin pointe gan cháim ag Micheál Bannigan agus well an chiad dá faointe an dara le fachta agus an Bernason miadathe go chúig faointe ag DCU. Se bhí san anna bhath ó DCU, bhgad ar an chaid sin ón de bhfuile don gáirt agus Bannigan an sanna chríochna léthe agus well iad me chuig faointe chun cíine is agus gáinneoman sa dara le caiige cearlach a chaid sin a bógaisteach agus Well, nummerke immer mocha an de mechtana náit léthe. Has isteach suas Cleahan Parkinson agus Kicksair vegin sa do IT chearlach na mar Uorvain Ellenson an báideor agus a tachtamach a bhadón a bhaide agus he chuúin is chun an countsa a hógant. Tá sé hawl tá pointí a scóráil an báideor seo Killian Roach agus well beidir me sé dírig ahra sé dhéanamh Evan Comerford a cha téis. Den éigen téis rá leis bog a siar ríist an báideor mo I Lárna Parke agus well an chumar ná fuil puin dá siar Se storm go bé cían fear le hóca go ceann sa sin príomh ar cohéir ar na cicanna séir fearí bháile. Ga chéon chance go cehalachan sa begar a scór a gáilhaig. Se mar sin fearil for se Kicksair sa chiad le ceann don dá faointe san na fór IT chearlach. Dar I bhailin isid fiachanta Jonas Bricke na troslóga tóca hiigi ceann fada ard a bhfuil sé crín tá go dain agus go darafa an son ag Chris Cian Farrell agus an dara pointe fachtacha agus é sin na tastáil watha. Tastáil go dtí an watha ráthí sé thug sé go maithíchan I cheartta thuúta lena tóig ard go má agus taistal maithínte agus well begar an brún is a chuir DCU gháil amach leis an gait seo ní Begar roiad a stoppa mecht suas a gort agus an chaid sin a bhuachtain agus túrt féin son go tapig síos a gort lethe. Se chuún fear chearlach Jordan Morrissey. Her Jody gimmarta éide óg hirs na nóchadaí. Se chuún fear óg an is agus hitse go chun talún anna hapig agus anna ristin son agus well lábhsigh sé an chaidir an dalamh stáilim an bátáide son snéalta gohfuil Kicksair ag IT chearlach ach hitse agus hitse go bogan son dar chomór choláidir leis. Se ach feidir seohann is cearlach. Cearcamach an Kicksair san tóca ag choúas a bhdar an Kicksair as fer caiine minín siad a siargadín maidiúid. Begarúd bogachan tosig leis. Begar chunis seo chuún Josh Moore níos ar machta ruthar. Ceann mór fada Joe na dosahin son a bhfuil sé fachtan son istigige tá rial an bhantáiste agus Kicksair an son ag an lán tosaí agus well deisinis chun an bharna san na leidú Uorvain eile go dtí tícín de faointí. Well, sin éon sort a chaith séad a dhéanamh Brendan McCall fébrún son gan dáhí sé siúd a carta do fachta hena hénige má dhimlíonn siad níos mó caide mar sin chuidir siad anamhrúar DCU agus an well Cian Farrell pointellan sa ige agus an isni an bharna tucha síos go dtí tí faointe ríisecha. An tí faointe son an lascabáin den gaid sa fel gailach agus well bhí na scórna san na tastáil watha bhín tús son más san watha sa dara le agus féach go bhór do ré. Nis be sé tácht chun is cebhhuaigh seo Michael Bannigan béidir a bhuaigí. Ceann mór fada amach a Joe Lárna Parke agus a mohan son do IT chearlach do bhí Walsh inis an count san scaoilte aige agus é fachta ar neisig DCU agus seo chun Brian Stack inis fear Roscomáin. Den fear Roscomáin isteach go fear chearla go son Jordan Morrissey agus bhaig siúd go Sean Bugler fear na psíomh catharach. Agus iad hawl inis ar Cleahan
na páirce agus iad bra fáinach passisteach an son go Paddy Small fachtaigh Paddy Small an chuomhlinn gear an son stig sa chúneach an sellh fós ag DCU dóchas éidir agus chalístíant an son Paddy Small agus big kick saoir isteach acu. Well se agus tó be bennig an hócaigh countsain is se spéisiúil bhí an ceanna bhí ge céan fearil sa chéad le timppla an feiste céannach béidir go sí begáiní níos fuide amach sí se begáinín beag níos fustaíaran. Anas de firis Paddy Small chomá gandát agus well bán síintear iléireann bán féimhlíon is fithe iléireann agus bán I go láonn chomá agus telador annach chumasach a freada sethe. Í míad an son Thomas Donoghue a fágad na páircin son. Agus níos chun na ceansa thógann há Bannigan agus well ráfaointe fachtaige sa chiad le ach níl an ceansa fríist. Agus an ceansa tógad Bannigan mithe mach Eric glíhánach fós facht an sellh cimáta hen son ag DCU agus an son Cimíad an son duine das na honna de hen son agus tucha ar nasin so go Garland níis agus a tuairt fens breochá Paddy Small agus Paddy Small crín an bais leis an ceann áirithe son agus well hín ceansan bagáinín róris de Paddy Small. Ja, bhí gin Small go lenacha tóig I tócha go deasaige fearmach an scórála se hééis seo. Seo chúnaití chearlach an is agus iad son I ddíraigh dollar nó an suíach an sellh caiilte chu. As cíimiad an son Thomas Fox tacha histeach de DCU agus Thomas Donoghue teis an áit an gortaágant an sellh fós ag Paddy Small bert timppla an chaid mithe an dalamh agus be kick saoir amach an is ag IT chearlach. A siad dúisithe ábhrín béidir agus gá le scór nó gó nó tí a chu ach an sellh caiilte uairháin eile agus fachtan son hir ag Conor Morrison fearhíar chonil Morrison níis agus iad son agus an daintear múchta chu uairháin eile. Well, lig an dá lappa cían fearil síos about son bhí sé ceartaige gréimich mead ar a gaiitsin ach DCU ar an nún síris agus Se chun sé cartaí níos cartaí há sé éalathe leistigh dos na mogil chosanta agus cartaí túirt fens breoch ach cartaí chlé agus fóríl agus well beidir go raibh ábhrí níos mó am ag ná mar ceapse. Well, bhí seansaige ar faointeáil beidir go raibh sé ceartaige bheith scóráiltaige ach fósa sé chéir faointe chun cín is be sé sásta go leor le hen. Some will Carlach titty a goal Tamalin Bioganishan sauce Sadara Nilan to Snuro by the Antaco. Roachinish leis an gic mór fada agus kick mór fada gé macha Joel na parke ach uair a bháin eile fachta ar naisig DCU dóchas éireann agus Sean Bugler agus inis piúchan Flynn suas agus amach go dtíon tonadaí son Fox isteach sa chúnar fadleo agus don mó I gara isteach agus amacht ó rinne go duine agus well há siad ar an stó lechearclanis le Sean McMahon duine don bhuiann son a bhid creibh fé fihé na héireann rábhí sa seachtaíag do bhleá clí agus tugann sé bhaige go Brian Stack agus amóhan son Declan Monaghan agus gara isteachan sa go tappaigh há Monaghan a tuairt fens breoch chun báta son há Garland agus a bhfuiln Counson Crean ó Garland há phleige beag bán ardathe an mar cúlan son agus an tíú faointe fachtaigh David Garland. Well, sé Declan Monaghan íon nummer tar fad san anna facet fad an son de Garland is tíú faointe fachtaigh Garland agus ruthráis le DCU láthar na huide. Carlach a titim tábhaí ar a táimar fad began an chaitsin boga agus scóran a gáil. Caithe siad agus seo chúniad a bhfuil feic gur féad leo dhéanam chucín do faointe idir na fórne agus caithe siad dúiseocht suas ábhríonn fé mar dearn tú. An son chaid mór fad isteach a John na cearnóige ach uair a bháin eile há animar tar fad dianta an lína lán chúil san tránón agus únsaíní a gúnsaí stoppathe chu agus fé mar athráite go minic go mar úmpód bhaise DCU a dul ar an únsaínis smáil cad dhéana sé pass ábhríonn ceatachan son agus fachta ar náisiúir a bháin eile ach níl mar ag an neomad dearna fuair Garland é do DCU agus Garland strachaach an talún agus Garland leontan son agus well idir Anna
Bhíidir na golar fad lei sin agus an ceartómhinn daintéir san bheith múachta có. Well, iad far go ngwitse an chaitsin an son íon teanamh agus ag gimmart anamh so cortú dianta is óil in abouta san. Tá sé sínta síos lár na huaide ach DCU fi an bhd níos ar Kevin Flynn an bótas an chuic mid spráile siúd bheith dul ruúthar suas a gort cíimi go minic agus í anna bhálaigh le cíl dara ach dúirt sínta an sa lár na huaide agus DCU tas nó bhd níos ar agus an sa dara le níl ceharlach níl siad a gimmar chomas an lár na huaide. Nílach chéir cín do faointí fachta chu cháinúmant is dahad don immert agus há sé sin ísisiil go maith an de bhile den scéal bhí scór mór chu suas DCU gona UCD sa chluhí lechanas agus chuidir 64 díag ar ollscoil na riine béal feriste sa chluhí cearú ceanna sé anna bhach chun scór mór chur suas. Se bhfuil mai chéimi de machad bhícha mí de machad an ghirtalár na huiir na se gáhé. Nis I kick sa an sa, alright? So raige count sa reishi fóraíl, a chana héine siarige ceharlach. Canna hef go bhfuil. Nílach ferabáin huas an tusaige go. Ní don lumsa go meisiad alta scór na gáil má gágan siad. Ferabáin huas chearnóig le séin agus ferabargáil agus san Daniel Corcoran a tefamóga ferle cos. Beis anna iacard an chaitsin a bhuachtant. So begur a blenach a harús dálam. Se chuin Evan Comerford inis. Pointe fachtaige sa chéad nómant an giad le, pointe fachtaige sa chéad nómant an dar le agus seo agus dahad sa tí nómant ar an glóga tuairt féin tíú ceann anna faointáiltar fad anna faointáilta leis na cic na mach agus gan dát leis na cic na saoir. Slua má bailitheisteach an agus anna leocha Evan Comerford inis leis an iireacht agus Evan Comerford bhfuil an Counson Crean tá go dainnis go dearmh an tíú ceann ag Evan Comerford tránón agus bhfuil nach díal rud go bhfuil eilehéad do ghuine a god cho Creanos na cic na saoir. Spra nuair a hanú gimartéidir an agus nuair a ferragat a habalta cic na saoir chu heir sé deasnáin tíigh saoir aige agus i tícíine go scóráiltaige sin anna mirtó Comerford. An bearnas an miad a himach go sé cín de faointí inis caiig IT chearlach rud éigentí anamh an téad lei seo feici anamh dóibh Niall Hughes bert téis stracha go an son agus kick saoir isteachta agus bhfuil há scóra tá Spáinte begaín foiineh an uair sin ar bhí sé meach tíd teachas an pasáile bheith bíonna chuhíar an lína le chúil. Seansa chuir scóra sa gháil bearnas an anna séfaointe an na lár na huaide begra iad sa Harcanáis agus bhfuil seans beagán satha go béidir ach cai sé bogamach begaíon cúpla tríige róada tócha san aige. Se chuúin is sé fiochananta Jonas Price ard fada a go bhfuil an chruine saige níl an Counson airchlé agus ar fóraíl agus ní féidir le deis na mar sin a chur mú. Well, sinné haiti fi macht over lár na huiir a gáhí begar an na scórna san gáil tá sort ísle brír a lár na huiir stáilm ní le éímeachta gartan é chu dóibh an chaid nach chuinn siad isteach cúlathe DCU am muachtaint agus anna cicamach an san óchamarfurt. Sé faointáilta gan anna go Evan Comerford agus ní heanúna go bhfuil sé ar fainéal síseir chortha na héireann. Se fear eile ha gimmar pelle síseir den na chunta Brendan McCall. Agus iad a tacht na tasna san na tachtbagáidí níos buigear han mar a bhí sa chiad le se chun Brian Stackin is fear Roscomáin agus isteach an son tá Shane Carty na Marnóg bhí sé go maith sa chiad le se chun inis IT chearlach scór a tastáil ó halmhatha an bhfuil siad an ann an scór san na gáilt mohan son tá Niall Hughes agus tuairt féin spreocann son tá siad ach an Counson bhfuil sé róada tá go dain bhí sé róada ní ráidir teicimeat isteach agus uormháin eile deis han réitúir ha sé túr kicksair de chearlach thug sé an féinar díach riimi sin na bhí sé ciáil na caiide mar sin ha seansa chu beag seansa go céan fel puinteáil gaansa chearcamach a ceansa fis golóirda. Ceart go mech agus córbeg gaithe chomá. An dát IT cearlach sa chluí ceannas den giadú nílann comórta sa buite riamhacha sé buite ag DCU ráhíle sa cúgdíag, ráhíle sa dóíag, ráhíle sa de agus ráhíle agus sa sé agus iad
dul saoil agus iad an réiteóir lorg den éigen san agus I leabhraíon beag dubh mothige. Agus caint an son le Conor Morrison an fearr ó naomh ánáin thuas a dír chonail agus animach chuir sa leabhraige. Agus cárta buí fachta an son ag Conor Morrison agus cai sé bheith in bhuachal maithas go dear na himmartha. Well, rud stachtaíine is stochan á cían fel an bhfuil seabalta an pointe seo scóráil. Déanta maithige sa chluthaí go díosa. Farrell is tuairt fens breog agus Farrell bhfuil sé crín tá go dainn agus an phleagad beag bán arda his sin éon ceathrú kicséir chutha Harris an trasnáin ag cían na Farrell ó iad an duine agus tha siad a bra go mór cheir cín dus na chúcín de faointí san fachta ag Farrell da IT chearlach. An tenda Farrell bhfuil scór fachtaige ná Evan Lowry agus begur níos móda ína scór na gáil as gan a bheith hebrathir Farrell agus begur go róch sé sin leis leotha Lúr sé muoín beag éigen dóibh túd fuatha mar há gála gaí han réifáil níos sláidir an táid fad agus seansa chu brúcha DCU thuas an son chun tusaigh ach ní híméid mamach. Se agus ha brúchar á chur na gúlahin saach mar sin héin iad maithábalta íalútíad na mogil chosanta an son hir de dulchas éidir há sé ceartaí a tháinig isteach díanach go mar riimiis tús na himmarthan sa agus gimar go mar se chuún dulchas éidir na níis agus Sean Bugler fear a dimmer dés ahann sem cear na barca chrócaig. Cíimíonn so anna choimar imimeóidí DCún so anna fesáil fearr fáil de tuidir ónaí nuair a han chaideagat. An son hail há Declan Monaghan fear há tééis anna chluigh immert de DCU dóchas éidir agus fearrile Michael Bannigan agus Jordan Morrissey fear chearlach siúd chomá brosach go más a chluiche seo. Ceartaínis agus suas clíán na parca á siad bea féinach ní bhíon aon deabhartha agus cosint maithan son hir ag IT chearlach agus an sellh buit ar na seag pádraig ó túldóibh anna dhechar dóibh éon rud a gháid bug sa chluiche sa hannéachar ach fuair kick sé an son. Well, an council book das tapig in Chicago. Sin sort of metre he the yana agus brehead macha de DCU no na full shed here na cool he. Jahonish Chris Byrne agus score tastalwaha son harai goron and Ryan agus ha be real and vantage argument more taken right or and son agus kick ser elle and so the IT charloch beidir will you do sé ábhíonn le newment nó go. Sé na téisian pointe sin aráil thug sé misneach beag éigen dóibh agus Chris Byrne na gháil siad an son snéir siúd go níach a chailí se stáilm ach ha seansa chuin isú ar faoin teleáilen so níl sé seo róiachar ar fad mar ha gaige ach. Pointe yes agus anna yes an son fachta ag Farrell de ifir tídiaag cían Farrell de IT chearlach agus sin éon cúgiú kick séir seolta thir sin trasnáin ag Farrell agus iad tachtasteach san immert in istar ar chéile. Well ha sé nílach sé ceir a faoin tatar in is a rééis ní bhór dóibh pointe an óil in is a gáil tappa go má cai séad brún is a chud DCU agus éad a gháil amach leis an guidance so agus gan ligan chuibh meach suas an gort. Méidir ní sé seo chuid Joanta a bhlíine ach níl sanna choúlatha. Níl agus dóchas éidir na amthabhachta na pasna chuir le chéile se chuúin is Jordan Morrissey fear chearlach agus iad siúd te sé thuirthaig hail sa chuún ar fad inis há dóchas éidir agus iad géalú tíad a bhfuil bert dírig bharcáilin son agus kick séir stachan is dóchas éidir DCU agus Bhí sé rága gur raibh gáile brú chuir beidir suas níos fuideach an tosaigh an son. Bhí san begáinín lubar nach an son an teáil sin an son agus hág sé láimh stigró ada stólam bin Trevor Collins an son. Agus cárta dubh facht an son ag Richard Hitchcock agus ó fáicrá an isce de Richard Hitchcock agus be sé teanna le deir na himar an sás ar méid sé siúd ábalta tachtar na isteach. Well, beag den nómantaí sa mín siige agus chuig a héan nómant mithe. Agus ha Bannigan an sahanis agus tíanta go má godís a ge Bannigan ceansa níos fuidir amach na an ceann go fuair se. Faointe facht ag Micheál Bannigan agus tuairt fens breach an son an count san ard agus a bhfuil sé crí níl ar chlé agus ar fóraíl agus
Tá danis agus fuidir fé maidiúir Cillian Roche díar gin kickamach sa hógant. Well sé ní lech na nómatí nó hocht nómatí stocha fácha churáí thar a scór na ráil cai sé stoppaní se bheith a tasáil hiras na cúlathe agus í bogus was chun tusaigh péad a hachan titim amach was chun tusaigh í tú na scór ní ó tú hir chu chúliad. Míad son Pat Critchley fear an spéisiúlar fad bhuaig sé Gradam All-Star do líise 9 san na máinteach se chun DCU dóchas éan níos agus smáil tugann sé bhaige go Garland ach bhfuil an adóg séitithin son tá go dain hí sa cainte son fé Pat Critchley be an tain duine ó chun línte a bhuaig Gradam All-Stars na Cumáin. Bhí sé go mart pelle idir chunta chomá agus níor bhéon dóhín an gúirt chiisfeile chomá agus nu sin fad hí banna ceolaige héin agus teidir plunkid banna ceol dar bhaim de Mere Mortals agus neidir gogaí sríomh trachttar san na háis. Déalhadar a bheitá hé ní mór cinneachchaid geolagam. Rodíní státaíine se lehad na bhfuirid an bannaí ceoile ráhí agus sé seo David Garland agus sin sé seo an scór sa. sé tí chin do faointí fachtaige agus é áard ach an Countson seolta Harris antrasná go nafiseach ag David Garland sin cearú pointe fachtaige agus bhfuil an bearna san miad a himach ríiste go. Tá agus Garland a déama go má ráibh agus cumna maithasar tócha go dtí sa laghí ar chearlachas tócha agus inis le fearchar don ortóibh chomá bhfuil ní rodí fiochan dro bhráibh. Se mar sin Bergóibh scóráil tappaigh anna gháil ar fad an mohan san na lár na parke ag Carlach agus ag Hughes, Niall Hughes. Se mar sin bhfuil báidúnta nó scór, nó pointe ar líad. Seo hiad inis a túirt fens breoch agus ceann dain séarach isteach sa chearnógan son nach a fachta go nefaseach agus go húntaach an son ag Evan Comerford ach bhín passan sciilte baróbar do ach an son hir ha ceartaí uair a bhain eile agus inis Tá fersa ar an mohansa ag dulchas éireann an glíháin seo má chintiad éach ní chéan níl duine ná daonaí timppla ach tintiad isteach sa chúna eile inis mar sin gur siad tas tras na nían ag túir siad fens breoch agus a bhfuil pointe a bháin eile fachta ag DCU dulchas éireann tá go dain agus bhfuil há rihan ráis leon inis. Tá déanana go má roiid an son ag cíimiid an so duineach go bé Paddy Small a scóráil Countson sé agus éad mé sé faointe chun cín a ríis agus éidir an hunsa i ríis agus bheith sean san soige. Paddy Small inis uairháin eile cad dhéana sé tóg sé chu dáma te raibh sé siar le a chúil nar héanrad amachta gartanis do DCU dóchas éireann agus feta siad macht siar-isteach na lehénig. Seaní le an brúró hinna se lethar na huaide agus feta siad mar timppla leis a gaitin in fecht tamlíine sé faointe chun cín sné díirecha ha siad a díanamh fear bheith fáil dó bheith táid fad. Seo fear eile chu Daniel Corcoran agus inis saol uair a bháin eile agus amach an slíor fadan so go Kevin Flynn fear chial dar inis agus bhaig siúd siar inis uair a bháin eile go McCall. sé bra sochar in se ha DCU agus ní le éimhrúra nuair an chaidir go fear le séan sa chu teileisteach ach be sé dábhta chaite út siar is a ríis agus winter chearlaigh iad fad siars na cúlathe fnacht leis a gaiid techtaisteach begur ó brúmachchan so agus séalt an chaitsinne chéal an chaitsinne bhachtant. Agus cé hadulta bhaimar sa chluchas a go dtí sa hamáis? Well is tócha go bíad a ráthí go bíad DCU hachan tusaigh agus is na cúlathe Daniel Corcoran ceap scraibh annach chláir fad a siúd sa chéad le a héin agus Declan Monaghan gan dáú sa tusaigh sonha Michael Bannigan anna bhaithir na cican na séir ach David Garland an immer déir fad díanta siúd go dtí sa unda bhfuil an ort well do chearlach Sean Ryan is tócha agus Chris Byrne is tóla go bíad an bharta sáracha go dtí sa. Seo chun DCU dóchas éireann inis uair a bháin eile ha Brendan McCall eile leistigin sa a cha túirt fens breochán ha Bannigan agus an Countson titithe isteach in nglaicin bháideoir agus bhfuil beidir greibh deis an son ag DCU dóchas éireann nach níl siad súd in gáint an scóranna siad IT chearlach a tastáil scóranna inis go dóite bhtha agus inis seochúniad ar an únsaí hail ar chlíháin hail na parke. Tastáin séarach isteach an son cho fada le cían fearl mithe chun talún an son
Anna Jacker fad an caidsan na fiocas suas agus an bhert dianta an son here ag Declan Monaghan, Anna Chléig Monaghan, the DCU dóchas éidir tránóna agus well, beidir. Well, hang glickas i DCU agus fedintlí ha sé an caidsin a bógamach. Go des le passan a láide an táid fad gan feiceach chuid a múca agus sféir lehéis sin i ghéanamh ní leon rúra dul suas a gort leis tuis géad a bheith sé faointe chun cín agus well iad a gúsáid an spás is óhaine sin lehad na gúirte an gúirte a gúsáide chu agus bé sé dábhata casa siar le seo má hastíon watha. Sean Bugler is an Oliver Plunkhead le lí agus well hasisiad ní leon deabhar agus ní nach chuntach mar níl scór na bhtha hasisiad go mór chun cían sa ceartaí is agus iad amacht a gúr le hénig gan éon deabhartha ceartaí ar náisiú ríos dúir bháin eile bhil caiide lá seolta an bhers an tróna agus saolann son go fear eile Jordan Morrissey agus chiocnaíonn siad an son howlar fad le Tom Fox agus a ríist iad sásta dul le gúil mar ná foiil le an deabhartha an chumar an scíal gur bead DCU dóchas éireann a bheith a crochail churann Vicky gúr na mbliana. Leis agus cailísteant an son agus a carta gáilann sa stólam ge Niall Hughes. Ní dólam gúil siad begáinín frostrachas a roiláthar na huaide agus an carta dófachtan son a gé agus siad síos gotí well tí ardíagan is se láthar na huaide agus gan nach cháine ómat le mecht ní hín tún chluis a mecht an einslíoch go móigh DCU a. Well, bróla agus iad a daobh le túr díag agus dúbalt scór ag DCU rotha agus hechan son bearn oscailteach se chun David Garland inis. Dúir sé siút fens beag Garland fear beaga sé heach mar sin cailís mór trám diant an son David Garland agus nó mo chu clabaireacht an son agus tuchas deach ag an réiteoir a hiile agus well beidir go bin sin agus gúil rás IT chearlach riteach ba ghéile rás é dómh mbliana agus iad buirte ar IT Raleigh ar UCC agus ar IT litir ceannain agus níor bhean dóhíine cheandas na fórnasan. Atá déant go húntaach ar fada chu agus a manisteoir Pat Critchley anna bhuana chuir ar Raleigh go mórhór ar chorcaig agus stóchaid leach na himara stócha an fersahan sa stáilm David Garland. Chéir a faointe fachtaige anna chuid ruathid éana diantaige anna han sarváidige sa chéad le acha náid bhí scór na tastáil sa chéad le agus fiúhain sa dar le fuair séad agus tugam se lecha chluhead osa agus é tílte go maithige. Tílte go maithige agus fear bhuioine cháin peladór gan cháim agus seo fear eile bhuioine cháin Mícheál Bannigan agus tuair sé seo fensbreach agus ba cheart ná bheitcha an aibige leis sin ceansa agus níl go dainn sin an tíú pointe fachta ag Bannigan sa chluthas agus bhain bearnas an méadthaach go seaachcín do faointí. sé agus an chluthe buitin is go dhéadhar Nelson bhfuil puoine ón breise ánach cehallacha sí scarí tíganna dhéag agus bhfuil feice rud an eile bretic an réiteoid. Féarna bhfuil hiile fiúna de thuirtaisteach go DCU agus is fér lehaid dhéanamh láthar na bhfuide i bhíidir sé Sean McMahon me hen an ghort agus bhfuil Daniel Corcoran a thugan tamach chumacha agus seansanna thuirta go chéine chu agus bhfuil ha tíómtaí breise stóla mai gimmart an réiteoid. Tíómint am cútih gorta hin sa chluthas agus bhfuil cehar is tucha ar fanéal DCU agus bhfuil ha si dtíar an méid a cosán agus is éad leo Blaise dun gluthi canna se thuair dóibh se chuin inisiad agus iad an son hir le Tom Fox an sé isteach go luas sa dar le fear eile go raibh anna chluthi géan sa Jordan Morrissey fear chearthlaigh agus bhfuil cimíad an son Bugler agus gan éon deabh fens béidir. Ní cásta luisí ar an dalamh do hénig tamil mar ha siad ar a gúr le hénig an sa seaachcín de faointí chun cíneach. Bhíon an imirt sa dain séar a chuirnta dá meach an chluithí níos a chun gríd an na chéile ní bheith á feasáil trasna na bhí a bháide mar sin ach bhíoh go bhfuil dábhachta an chaidsan a thuairtamach agus anna ghol chun cíní anamh. 7,000 éigen scoláire i níos iú agus níl a lesan an IT chearlach agus is deas an a Rá Institute há 6 difriúil na chéile a chiad an sa chluthí canis le chéile agus fémar a dúirtá chéanamh écht dianta ag IT chearlach an chluthí canis a bhainteach agus écht eile dianta ag DCU
an choran a gádacht an gúgiú blian as a chéileach, ní lit cíoch na hin sa fós, a bhfuil scór eile únta marsa inis, edal siar le a chúl. Well, ha sé gimmer kisfelle leis láthir na huire passan na láide agus gan am bhrúra agus tam ina dóibh chomá leistigh de neomma goile fácha sa chluthe séir le bheith casa timppla agus sa pasáil na caiidir sin is fe go dá neomad san agus gan an núnsaí dhéanamh agus ní feic déanamh go chaidir meád agus ha séad a dhéanamh san go deas. sé dá dhéanamh go prás agus go patenta agus rion na fedí Christín Bhainneastóra anna bhór ar an irinsa agus tá híon am líon gandáta Christí ach seo chúnead inis uair bháin eile agus sin pointe eile inis agus an chiad pointe neamh agus sin an am cúteamh gorta de Seán Bogler agus well, ginn sé siúd a chion hénig tránó na chomá. Seachlik mé éigeir a bléic lé teachtar me can bhí sean sa fáide sanna gé dá meach sé testáilhaig ach gan dát ní raibh sé testáilhaig bhí se a ghorin na úsáid agus í chuidir heasa Jasná agus cíimiid le an chluthe san galan agus é fós a gobar i fáid an bheirt leid ó bhhuioine cháin bhirrta go gobar lotha tá mar fad anna heiceáil chuiristechan sun ach an bhfuil cailístíantaige agus réiteúirchan í thuirtisteach a hiileáilm. Se go daon cai siad is tócha tuair fé báidin í an cháirdóibh, well is tócha nach an cháirdóibh báidin is fiúáin mar go bhfuil an am cútaimh gorta leite leis agus a tuair fé faointe an son is stáilm bhfuil pointe fachtan son tá go daon agus well is tócha go bin an chic dearnacht an immertan sa cheircín diaag de faointe ag DCU agus IT chearlach a déibh le cheircín diaag cíimiid an son báta bháin eile Cian Farrell sin an séú pointe ag Farrell tránón agus well dimmer sé go má ché bhfuil an chluthe caiilte go. sé fuair na scórin ar fad IT chealaigh seachas pointe bháin foin ón láirí agus léon níl óhinna son. Níl óir son agus sin an adóg dearnacht séite ag an réiteoir an son agus siad DCU dóchas éidir ó á clia chorathe choran bhig igúr im líana agus trílte go maithacha sa chluthe canis agus bhíidir go maith bhór na hen chluthe sa bheachtas go dtí sa. An scór dearnach an sa ar champa sport DCU dóchas éidir. Dóchas éidir cheircín diaag do faointí, IT chearlach 7 buinte. Agus máid ní a bhean dáach gur bíad an iirna fearr tránóna. Well, stocha le hama ráhí go raibh na chluthe teanna gáin fós ní a bheith trífuointidir na fórne. So dí an greibh cúpla focail le ráig Paddy Christie leoistige le ham mar sa dar le hosnige DCU hosníidir anmha agus bhíidir bhd rohhaáibh sa dar le bhí pointí ágáile chun táir fad níor bhéhhaide sa chluthe gain nach cíimiid an sun an scór déirigh a bhfuid 7 faointe idir na fórne ní a feicin i cearlachan in aon rá bhíidir a brathid scór na gáile ó chican na séir an táir fad ó Cian Farrell ón nó Evan Lowry an tain air le scóráil gáibh ach Catúrágur anhaspáintas na fada bheitthe ó DCU. Bhíidir an nuachtar sa dar le go mórmhór an támar fad iad breacumpórdach ar an gaid passan na maithisiúla chu agus scór na maithagáile chu ó David Gallen thuair chun tusaigh. Se go daon agus bhfuil don gúgiú uair riamh siad DCU chorathe chun bhigigúr agus é sin tíilte go maithe chu fémara dúirí se chumáis. Sé cín diaag do chúntaithe imleoirí ó chécín diaag do chúntaithe ar an banéala chu im líana agus well, is deas nó éigeis cinnt imleoirí ó chúntaithe difriúla agus deise chu immart le chéile agus bhí an choimirt a bhí chu has gom gur bhana chuid imleoirí ó bhlá clia chu ach mar sin héin an choimirt a bhí chu ón mádóir in níos bhí se go húntaach. A bhí má hasníon tú le ag an comfort a bhfuil for sé siúd tífuointe ó chican na séire. Sin an rud a éanailen. Ach an son nuair a bhíidir féhrú nuair bhí fearr fáil de támar fad chun tasaúirtúig. Agus snéan rud mar eabhar chláistí ghfuil duine go beidir ó a chaon chuntaí de fiúil, ag spéidir coppla duine nachhfuil a idir an chuntaí ach go fitálann siad isteach go deas leis na himiríoirí se chuid fad. Snéiche bhfuil ad measa gan na himiríoirí nó na pleisteánna go fad. Ar na comórta se chuid fad ar Cornvici go bhún ar Sigerson ar comórtas na man chomás na chláistí. Agus taobh an na hóisiíochta a buint leis an tám chomá. Cíimiidir san chláisteánna go fad an son agus bhfuil airchas máracha ar an ngortan son agus na himiríoirí brasástal ó héin agus Tá sé san níos tééis cardaí an bh chuile an saoil na himiríoirí sin ar fad tuisc go mód a chun Sigerson.
agus an dóla gur bé seo an tám ceartan líon an cummórta sa a gimmartanis aber goáirthe leis an bhéilir an nó don cum an nóchlascail fé mar dúéis sa chiad le na héanna tántaiste a míanaar inis. Well sinnéon slíáise agus a cafarra giscinnta is Imlítaí anna agus féra an táid fad há sé míanana inis agus feid caafar mecht leis sin is tócha. Caafar go daon agus is cuma le DCU dóchas éon mar go bhfuil an chréibh buite im líana. Scéal an chluithe bhil cíimiid an son Evan Comerford agus tí cín do faointí fachtaige siúd ó chicanna séir agus is mór an chair eilehéad san dimneoir a bheith agat éan ian agus pointí bra fachtaigh Michael Bannigan agus ón de bhile well hí IT chearlach a bra anna bhór ar chicanna séir cían fearil agus gachéan scóir seachas ceanna bháin fachta ag fearil do IT chearlach an ocht agus well ín sé siúd tréaníireacht ach níor leor son DCU agus Paddy Small and son for sé puinte agus puinte glótan son Lashley Cheaton dara le agus well da bhí Rihan Ráislo an son sod dara le son agus Garland puintí deasa fachtaige siúd chomá agus Evan Comerford an tíú puinte agus is nó táiltan slí a lascan Evan Comerford an chaide cho alínta agus well an de bhile ní hen dóhín cían fearil a chobeag agus cífar ríis de siúd an cinnte agus gansaí í bhile éid. An cúgiú agus an séú puinte ó chicanna séir fachta ag Evan ag cían fearil dóibh agus an de bhile san Garland agus well hí Rihan Ráislo deide agus chiimiid an son bhí deisir báidecha chaibá sábháilta go maith an baisteigh Evan Comerford ón de bhile Paddy Small an dara puintige siúd agus well hí is tócha féin drásan sa chluthe hí Rihan Ráis le DCU dóchas éireann agus Bannigan puintí deasa fachtaige siúd chomá. Ciimiid ruthar ó bháin déarnach an son ag Sean Bogler agus an chic déarnach an son do IT chearlach ó chian fearil agus bin sin agus raimí tíos inis má ar an ngort tá Tomás ó Flathart agus há sé labhairt le ifir a héanaíag DCU dóchas éireann sin Micheál Bannigan. Well, Micheál, first of all, congratulations on winning your Sigerson Cup. First half there, it was very tight going in at half-time, 3 points between you, and you had a very strong breeze. Did plans change at half-time, or did Paddy Christie have anything to say to you? No, I don't think they changed the whole pile. We thought that we were doing well in possession. We had a lot of the ball, and that our shot selection was letting us down. So we thought that in the second half, we were against the wind, but our shots were all from wayward. We thought if we could walk the shots into that scoring zone, that we knew we had a lot of the ball and that we'd get the ball over the bar. Okay, and of course you were down one man, Brendan McCall, going into at half time. In the second half, the score started coming. How did that happen? Well, I suppose, like you said, we were pressing the kickouts in the first half. We thought we were pressing, we were still a yard off a man, and we thought if we had to really clamp them down, again, around to flood the breaks in the midfield, and walk that ball into the scoring zone we weren't doing in the first half, we thought that we had enough possession to get the scores. All right, now a very proud day, not alone for yourself, but for another Monaghan man as well, David Garland. Yeah, myself and Davey, yeah, it's great. Any day you get a Sigerson medal or an Ireland medal, it's great, and it's great to, for two Monaghan men to be on the team, and a third, Jimmy Walsh on the bench as well. Very good, okay. Cóardachas bhíhíl agus bhíh ceiliúr maithagat. My God. Thanks very much. Thank you. Thanks. Agus an chorann son a bronta agus ádathe agus uachtarán chum an lúchlascail John Horan and son ag déanamh an bhronna agus well chlab go clúsar na héine ó DCU dóchas éireann agus éistómanis le óráid an chaptéin. Another will pín cainte pín fáin pín an cainte an gaptéin an sa tránón an óbéidir bhfuil lochta igen leis an microphone han san hálaige ach fé mar ví rá chlab go clúsar forhór na héine ó DCU dóchas éireann agus an bua san bua nefaiseachar deire tílte go maithacha. An cúige bátarí a bheith seo an comórtas ó buaitecha agus bua na maithacha
Gordon chláiste an Gardaí sa chiad boutan san sa chluthe cearú ceannis fuadar olscoil na riana béal ferste 64 le 9 díag de faointe le 9 faointe sin bua 26 pointe agus fuadar a gúrsan in san sa chluthe le cheannis fuadar UCD héna 5 díag le 10 de faointe agus an chluthe ceannis buirtecha 10 díag de faointe le 6 agus é sin tíilte go maithe chuir deire a máis. sé títe go maithe agus na bhíon tú móthir an ngortan san aráí ha gálagathe gur goidir gimmerte ina chuine an son sa dara lech. Femar bhí Mícheál Bennigan an rán san sa chórá san dúirt sé gur goil misaldar mór an chansan an sa chéad le agus bhíon ceartaige an son. Fisáil Donahue Boyd agus fisáil David Gallen Boyd chomá mar sin bhí chorá chu maríálar sin I lehamas cí míad an céúr an son agus bhfuil reig san arsúil go maidin na stáilm. Ach sa dar le bhíidir a bhd níos san nimirt agus háinning na scór na nuair a bhíidir a tastáil butha agus ní a bhéon deagar a gé cearlachtdóibh. Se go dain agus má henigum star skláí beg ardaíthe chu feag dónátí do leanta. Dé beod é dánig se chuúin dar lá, beg tícín de chluí gon dí beg limnach an ghaileh loch garman a gunne chun ten cháir agus chluithe caide an bhí a gunne dúnaáil sin. GAA beod é dánig se chuúin dar lá, be mí tasnú ar lehairte se héan. Se mar sin DCU dóchas éidir chorathe choran bhíg igur na bliana agus buirtecha ráití chleatharlach sa chluthe ceannis Tránóna. Mar sin, Wamsa ó Hamas agus na héana bhí gobar ar an gluthesa Díobh Tránóna, Slán Tamil.